Kardom kaduka ve phanta neli nangli tuma phan video penana jur dinglo nangki paklang long le neli methanga sai ke do pik pena joksi nangli tuma phan video ki minangwan pithek therek lo la si pinia bangke nangli tuma phan lun si nangki par jujia phan chi siklo la bang solun la ke tovar pu nili tame biheklang la sohut karjulong ke la bang solun karjulong ke hala so tame ining dok pik karjulong cheng benta la pen alun se tame hala so ke lun pik pik lo penana jir ding lo ki lun thu the la pen karju thulong le la si nona bang ke neli bong la puta neli bong lo arlo so bang la pen la pu bang ke aprang se tame nang litum theklong lo aprang video long se tame la tame neli bong lo la si non bang ke la bang solun aprang prang neli karju ver la pen kilun ver alun se tang litum aphan nang parju pon po boycott to malun bo Alam. Jong he mun thi ta mun thi pleng unne dang hon ke pu pe jin so bang ave ne ning ar lo pen ja kong ne kar i bidita ave jadi dan tek apor pe chok chok che kali kalang lang klema red me Chorolo